بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Мыбы андез нэмэз сытхэм дыхуемыжьэ ипэкӏэ, абы къыщагъэсэбэп и кӏуэцӏкӏэ къыщагъэсэбэп псалъэхэм къарыкӏыр тщӏэн хуей. Псалъэм папщӏэкӏэ, мыпхуэдэр пщӏэныр фэрз, хьэрыпыбзэкӏэ фэрд жаӏэ. Фэрд жери къокӏуэ, е уаджиб жери къокӏуэ, е мустэхьэбщ, е мандубщ, е макрухщ. Мис ахэм сыт къарыкӏыр? Ахэр тщӏэн хуейщ. Нобэ жытӏэну абы иужькӏэ къедгъэзэжынукъым ар Алыхьым жиӏэу щытмэ. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм, дин унафэхэм теухуауэ щыӏэ ӏуэхугъуэхэр ӏыхьитху иращӏыкӏ. Языныкъуэхэм блы ящӏ. Блы зыщӏыр хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэра. Блы щӏэхъуар ар зы ӏыхьэр ӏыхьитӏ иращӏыкӏыжати ара. Абы и дынэсыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Тху сытым икӏи къызэщӏэбубыдэу щытмэ, нэхъ зэхуэхьэсауэ. Япэр фэрд жыхуиӏэр, фэрд. Фарз. Мис ар щыӏэщ. Лӏо ар зиӏысыр къикӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, къеджэ дэ тхылъымпӏэм итым. Дин унафэхэм фикъх и лъэныкъуэкӏэ фӏэщыгъэцӏэхэр яӏэщ. Хьэнэфий мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ фикъхым и щӏэныгъэлӏхэм шэригьэт унафэхэр ӏыхьитхуу ягуэш. Фэрд жыхуиӏэм, аль-фэрд, ар шэч лъэпкъ зыхэмылъыж, дэлил пыухыкӏакӏэ къэкӏуа ӏуэхугъуэхэращ. Ахьа, куэд сэ. Иджыри зэ жыӏэжыт а фэрдыр зиӏысыр. Шэч лъэпкъ зыхэмылъыж, дэлил пыухыкӏакӏэ къэкӏуа ӏуэхугъуэращ. Мис ауэдэм фэрд йоджэ. Дэлилыр пыупщӏауэ, пыухыкӏауэ. Яни къикӏым шэч лъэпкъ къытомыхьэжыну. Мырат абы къикӏыр жыпӏэу занщӏэу пхупыупщӏу, итӏанэ къызэрыкӏуа гъуэгур ауэдэу щыту. Къызэрыкӏуа гъуэгум къикӏыр дэ къызэрытлъэӏэсар. Фэрдми нэхъыбэу къагъэсэбэпыр Къурӏэныра. Къурӏэным къыхэхуа икӏи занщӏэу къикӏыр гурыӏуэгъуэу щыт, шэч лъэпкъ къытомыхьэжыну. Абы и щапхъэщ мис мы нэмэзитху пщӏы. Зы махуэм, зы жэщым къриубыдэу нэмэзитху пщӏыныр фэрдщ. А нэмэзитхум папщӏэ андез къэпщтэныр фэрдщ. Сэджыт мылъку зиӏэм и мылъкум хигъэкӏыныр фэрдщ. Нэщӏ мазэр къэнэщӏыныр фэрдщ. Хьэж щӏынри зыхузэфӏэкӏым и дежкӏэ фэрдщ. Мис ауэдэурэ. Сыт ахэр щӏэфэрдыр жыпӏэу щытмэ, Къурӏэнымрэ суннэмрэ къыщыкӏуа, ятеухуауэ, пыухыкӏауэ, пыупщӏауэ, шэч лъэпкъ къытомыхьэжыну унафэ. Тэмэм? Ара фэрд щӏэхъуар. Иджы а фэрдым теухуауэ сыт дэ ди пщэм дэлъыр жыпӏэу щытмэ, абы зэреджэр фэрдым и хьукм жаӏэ. Фэрдым и хьукм. Сыт ди пщэм дэлъыр жыпӏэу мыращ. Аха, къеджэт дежиӏэм сыт? Фэрдым и унафэр, хьукмыр. Акъыл зэтет зиӏэу, балигъыпӏэ иува цӏыхум, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, мукэлэфкӏэ зэджэм, фэрдыр зэрыфэрдыр игукӏэ и фӏэщ хъууэ, ӏэпкълъэпкъкӏи ар игъэзэщӏэн хуейщ ӏэмал имыӏэу. Фэрдыр зыгъэпцӏыр, пцӏыуэ щымыӏэу зыукъуэдийр джауру къалъытэ. Фэрдыр зэрыфэрдыр гукӏэ зи фӏэщ хъууэ, ауэ ӏэпкълъэпкъкӏэ ар зымыгъэзащӏэр фасикъыу къалъытэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам и жыӏэм фӏэкӏауэ, икӏи апхуэдэ цӏыхум тезыр хьэлъэ тралъхьэ. Тэмэм. Мис ара ди пщэм дэлъыр. Япэрауэ, фэрдыр зэрыфэрдымкӏэ фӏэщхъуныгъэ диӏэн хуей. Ар Аллахьым фэрз зэрищӏамкӏэ фӏэщхъуныгъэ диӏэн хуей, ди фӏэщ хъун хуей. Шэч лъэпкъ къытедмыхьэжу. Итӏанэ, а ди фӏэщ хъуар, а быдэу ди гум хыхьар дгъэзэщӏэн хуей, дгъэзэщӏэн хуей. ӏэпкълъэпкъкӏэ гъащӏэм хэтпщэн хуей. Армырауэ а фэрдыр щэ ауэдэ жиӏэрэ зыгуэрым иукъуэдиймэ, зыгуэрым жиӏэмэ ауэдэ тэнэмазкӏэ. Махуэм жэщым къриубыдэу нэмэзитху пщӏыныр фэрдкъым, икӏи ауэди щыӏэкъым, жиӏэу щытмэ, а, лӏо ауэдэм и унафэр? Джаурра. Ей, аращ, кӏуэ дауикӏи цӏыху хэха гуэрым джаур хужыпӏын папщӏэкӏэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ, абы ар щӏэныгъэншэу щыт хъунукъым, абы зыхихауэ щытын хуей, къыгурыӏуауэ щытын хуей. Лъэӏэсауэ щытын хуейщ. Мис ауэдэрэ шэрт зыбжанэ иӏэ, аракъым дэ зи гугъу тщӏыр, ауэ езыр къапщтэу щытмэ, и унафэр аращ. Апхуэдэ зыгъэпцӏым джаурыгъэ илэжьа мэхъу. Гукӏэ ар зи фӏэщ мыхъум джаурыгъэ илэжьа мэхъу. Ауэ игукӏэ и фӏэщ мэхъу иджы нэмэзыр зэрыфэрдыр, нэщӏ мазэр къэбнэщӏыныр зэрыфэрдыр. Ауэ и фӏэщ хъу пэтрэ итӏанэкӏи, итӏанэкӏи ищӏэкъым ахэр. Ауэдэм джауркӏэ деджэкъым. Ядэ зэреджэр сыт? Фасикъ. Фасикъ жиӏэмэ зыщӏыпӏэ икӏа жура, зыгуэрым ибэкъукӏа жура. Сыт зэрыкӏар жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и унафэм икӏа, Алыхьым и жыӏэм текӏа. Тэмэм? Ара абы зэреджэр икӏи абы папщӏэкӏэ тезыр ин къытралъхьэну ауэдэу къелэжь. Языныкъуэ фэрдхэм теухуауэ дунеягъэкӏи ахърэткӏи, языныкъуэ фэрдхэм теухуауэ ахърэт къудейкӏэ. Тэмэм? Ауэ джаур фӏэтщ. Ара кӏэщӏу. Тэмэм? Гурыӏуэгъуэ ар? Адэкӏэ иджы а фэрдым и кӏуэцӏкӏэ а фэрд дыдэр ӏыхьэ-ӏыхьэрэ зыхадзыж. Псори бгъэзэщӏэн хуей ӏэмал имыӏэу, ауэ мис ар ӏыхьэ-ӏыхьэурэ зыхадзыж. Псалъэм папщӏэкӏэ фэрдхэм щыщу шэрт жиӏэу уеджэу щыӏэ. Шэрт зэхэфха псалъэр? Шэрткӏэ уеджэу щыӏэ. Фэрдхэм щыщу рукнкӏэ зэджэ гуэрхэр щыӏэ. Шэртыр къэтщтэнщи, ар ӏуэхугъуэ блэжьынум езым и кӏуэцӏым хэмыту, атӏэ абы абыкӏэ ухуежьэ хуэдэу, абы ухуигъэхьэзыр хуэдэу щытра? Сыт абы и щапхъэр? Нэмэзым андез къыхуэпщтэныр. Нэмэзыр фэрд ара? Ар пщӏын хуей ӏэмал имыӏэу. Андезри фэрдщ, ауэ мо фэрдым мыр и шэртщ. Яни абы ухуежьэн папщӏэкӏэ абы ухуигъэхьэзыру щыӏуращ андезыр. Иджыри сыт хуэдэ шэрту щыӏэ? Къэблэмкӏэ зыбгъэзэныр, укӏытапӏэр щӏэхъумэныр, мис ауэдурэ. Тэмэм? Нтӏэ, аращ андез жыхуэтӏар аращ. Мис ар шэрт ар иджыри зэпкърытхын Тхьэм жиӏэ. Мыкӏэ рукн жыхуиӏэр, рукныр а бгъэзащӏэ ӏуэхум и кӏуэцӏкӏэ хэтра, ӏэмал имыӏэу хэтын хуейра. Псалъэм папщӏэ нэмэзыр къэтщтэнщи, ущыту пщӏыныр нэмэз. Къурӏэным щыщ гуэр укъеджэныр, рукугь пщӏыныр, сэждэм укӏуэныр, ахэр псори рукнщ. Фэрдщ, ауэ рукнщ. Ауэдэ йоджэ щхьэхуэу, ауэдэ цӏэ иӏэщ. Аитӏу дауэдэ нэхъ зэрызэхэдза хъуну жыпӏэу щытмэ, мис модэ зэхадз, мис мыр къыбгурыӏуэу щытмэ, къыбгурыӏуэну ар. Шэртӏыр жаӏэ, псалъэм папщӏэ андезыр. Цӏыхур ӏуэхугъуэм хыхьа иужькӏэ и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс хэлъын хуей жаӏэ. Андезыр нэмэзым ущыхыхьэм дей щӏедзэри, сэлам птыхукӏэ пӏыгъын хуейӏэ. Пӏыгъын хуей, зыпищу щытщ. Зыщӏыпӏэ дей зыпыч хъунукъым. Йокӏуэкӏ зэгъусэу. Ауэ мыдрей рукныр ауэдэкъым. Рукныр зэ бощӏри, итӏанэ зыпоч. Зэ бощӏри аргуэру зыпоч. Псалъэм папщӏэкӏэ рукугь ара, рукугь пщӏыныр рукнщ, рукугьым уокӏуэ. Укъикӏыжа иужькӏэ зыпычаӏэ, щыӏэжым рукугь. Итӏанэ сэждэм уох, сэждэр рукнщ. Укъэтӏысыжмэ, а рукныр зыпыча. Яни зыр екӏуэкӏым сыт щыгъуи икӏи. Къывгурыӏуа, ауэ модрей шэртӏыр ӏэмал имыӏэу нэмэзым и пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэскӏэ пхэлъын хуей. Гурыӏуэгъуэ? Гурыӏуэгъуэ? Мыгурыӏуэгъуэми докӏуэ адэкӏэ. Али уэзыр къеджэжи-тӏэ абы. Шэртӏыр зи гугъу тщӏы фэрдыр зэми шэртӏ мэхъу, зэми рукн мэхъу. Шэртӏыр ар ялэжьыну я мурад ӏуэхугъуэм и пкъыгъуэ дыдэхэм хэмытращ. Псалъэм папщӏэ, нэмэзым щхьэкӏэ зыгъэкъэбзэныр шэртӏщ, укӏытапӏэр щӏэхъумэныр шэртӏщ, къэблэмкӏэ зыгъэзэныр шэртӏщ. Рукныр ялэжьыну я мурад ӏуэхугъуэм и пкъыгъуэ дыдэхэм хэтращ. Псалъэм папщӏэ, ущыту нэмэз пщӏыныр рукнщ, нэмэзым ухэту Къурӏэным щыщ уеджэныр рукнщ, рукугъ пщӏыныр, сэждэм укӏуэныр, ахэри рукнщ. Рукнымрэ шэртӏымрэ зэрызэщхьэщыкӏыр къэтхьа щапхъэхэмкӏэ наӏуэ къэтщӏынщ. Шэртӏыр, псалъэм папщӏэ, зыгъэкъэбзэныр, андез жыхуэтӏэр, нэмэзым и пэм щегъэжьауэ и кӏэм нэсыху зэпымычу цӏыхум хэлъын хуейщ. Ауэ рукныр нэмэзым и пэм щегъэжьауэ и кӏэм нэсыху цӏыхум хэлъын хуейкъым. Атӏэ нэгъуэщӏ рукным хуежьэмэ, абы и пэ къитыр еух. Псалъэм папщӏэ, ущыту нэмэз пщӏынымрэ Къурӏэным щыщ гуэр уеджэнымрэ рукнхэщ. А тӏуми зэпыча мэхъу цӏыхум рукугь ищӏмэ. А тӏури зэпыча мэхъу цӏыхум рукугь ищӏмэ. Рукугьри зэфӏокӏ, сэждэм кӏуэмэ. Зэхуэдэурэ адрейхэри къыбгуроӏуэ. Къыбгурыӏуахэ? Тэмэм. Мыдкӏэ аргуэру нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъеплъу щытмэ, фэрдыр ӏыхьитӏ пхуэщӏыну. Фэрд айн, фэрд кифае жиӏэу. Ар нэхъ зэхэпхагъэну нэхъыбэр. Фэрд айн жаӏэу зэхэпхагъэн хуэдэр. Тӏэйб. Фэрд кифае. Тӏу щыӏэщ. Иджы фэрд айнкӏэ къыщӏыдодзэ. Фэрдыр фощӏэ. Айн жиӏэмэ, цӏыху хэха гуэрым хуэгъэзауэ жиӏэура. Сыт ар зиӏысыр жыпӏэу щытмэ, цӏыху къэскӏэ, яни балигъыпӏэ иува акъыл зэтет иӏэ, цӏыху къэскӏэ езым ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей. Яни нэгъуэщӏым ищӏэкӏэ езым щхьэщыкӏыну, езым ищӏэн хуей, езы дыдэм. Абы сыт щапхъэр? Щапхъэр мис а къэтхьахэр и щапхъэр. Нэмэзитху пщӏыныр, уэр дыдэм щӏын хуей, нэгъуэщӏым ищӏкӏэ уэ пщхьэщыкӏыну. Нэщӏ мазэр къэбнэщӏын, уэр дыдэм къэбнэщӏын хуей. Сэджытыр птын, яни уэ уи мылъкум хэбгъэкӏын, нэгъуэщӏым и мылъкум хигъэкӏкӏэ уэ ууейм хэкӏа хъунукъым, уэ уи къалэныр пщхьэщыкӏыну. Алыхьым и гъуэгум тету джихад пщӏэнщ, ари щыщщ абы. Ауэ ар дапщэщ фэрд айн щыхъур? Фэрд айн щыхъур а? Шэртхэр щыщыӏэм дей. Кӏэщӏу зыщӏэбгъэкӏащ абы. Фэрд айн щыхъум ӏыхьитӏу ягуэш ар икӏи абы щыщым деж зы къихьурэ, яни цӏыхум езым и унагъуэм, зэщӏрей е и унэм, е и лъапсэм, е и щӏыналъэм занщӏэу къытеуауэ щытмэ, ауэдэм дей апхуэдэ мэхъу жери мис ар къехь. Ауэдэ къэпсу фэрд айн хеубыдэ цӏыхур и динкӏэ, и нэмэзыр хуэщӏын хуэдэу, Алыхьым ар къабзэу хуищӏыфын хуэдэу, мыткӏи цӏыхухэм щэн-щэхуэн теухуауэ, е сэ сщӏэрэ нэчыхь жыпӏэн, нэгъуэщӏ жыпӏэн, мис ахэм теухуауэ ӏэмал имыӏэу зыхуэныкъуэр зригъэщӏэныр. Зригъэщӏэныр, абы теухуауэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтыныр, ари фэрд айн. Къыгурыӏуа? Цӏыхум и диныр зэрымащӏэу и нэмэзыр хуэщӏын хуэдэу. А нэмэзыр Алыхьым хуэгъэзауэ зэрыщытын хуейр. Адэкӏи цӏыхухэм щахэткӏэ ядилэжь лэжьыгъэхэр, ӏуэхухэр. Мис абыхэм ехьэлӏауэ нэхъ мащӏэ дыдэр ищӏэн хуей, ӏэмал имыӏэу хэтын хуей ар. Мис ар зригъэщӏэн хуей. Абы зэ къытхуеджэ. Дэтхэнэ фэрд гӏейным? Дэ, фэрд гӏейным. Фэрд гӏейныр ар дэтхэнэ мукэлэфми и щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу илэжьын хуейращ. Дэтхэнэми и щхьэкӏэ илэжьын хуейращ. Икӏи нэгъуэщӏ цӏыхум илэжькӏэ мыдрейм ар щхьэщыкӏынукъым. Псалъэм папщӏэ, фэрд нэмэзхэр щӏыныр, нэщӏ мазэр нэщӏыныр, щхьэж езым и мылъкум сэджыт хигъэкӏыныр, унафэщӏышхуэм псоми яхуэгъэза унафэ къыдигъэкӏамэ Алыхьым и гъуэгум тету джихьад щӏыныр, цӏыхум и диныр тэмэму зрихьэфын, и лэжьыгъэр Алыхьым папщӏэ ищӏэфын, цӏыхухэми хьэрэм ямылэжьу яхэтыфын папщӏэ зыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэхэр зригъэщӏэныр. Тэмэм, ара фэрд гӏейныр. Щапхъэхэри щапхъэу къихьауэращ, мыхъуамэ куэд мэхъу ар. Мыбдеж сыт хуэдэ жытӏат? Фэрд кифае. Кифае жиӏэмэ, ирикъу жиӏэура, хурокъу. Ар ауэдэу зыфӏащар иджыпсту гурыӏуэгъуэ хъуну. Фэрд кифаер ар. муслъымэнхэм, мукэллэфхэм псоми зэгъусэу къатехуэ ӏуэхугъуэра. Псоми я къалэну щытщ, ауэ а къалэныр абыхэм ящыщ зы гупым игъэзащӏэмэ, адрейхэм ящхьэщокӏ. Ауэ зыми имыгъэзащӏэмэ, зыхуэгъэзэщӏэну щыӏэу хъуам гуэныхь къахь. Зыми ямыгъэзащӏэмэ, зыхуэгъэзэщӏэну щыӏэ хъуам гуэныхь къахь. Мис абы а фард кифаем дин ӏуэхухэри хеубыдэ, дуней ӏуэхухэри хеубыдэ. Дин ӏуэхуи дуней ӏуэхуи зэхэту ауэди щыӏэщи, ари хеубыдэ. Дин ӏуэхум сыт и щапхъэр жыпӏэу щытмэ, муслъымэныр лӏамэ, ар гъэпскӏыныр. Ар фард кифаеу муслъымэнхэм къатохуэ псоми. Абы нэмэз тещӏэныр, жэназы нэмэзыр. Ар дэхыныр, ар щӏэлъхьэныр. Мис ар и щапхъэ. Мыдкӏэ Къурӏэн къыщеджэкӏэ, Къурӏэным едэӏуэныр, зы гуп едэӏуэн хуей. Къурӏэн зэгъэщӏэныр, гукӏэ зэгъэщӏэныр, ар хъумэныр, ар икӏи фард кифае. Мис ар дин ӏуэхухэм и щапхъэ. Дуней къапщтэу щытмэ, муслъымэнхэр зыхуэныкъуэ ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэтыныр. Псалъэм папщӏэкӏэ медицинэм теухуауэ щыщ. Модкӏи сэ сщӏэрэ нобэ къежьа компьютер ӏуэхум теухуауэ щыщ. Нэгъуэщӏуи нэгъуэщӏуи цӏыхухэр зыхуэныкъуэр ящӏэн хуей муслъымэнхэм. Абы щытмэ муслъымэнхэр псом нэхърэ нэхъыфӏ, япэ ит, нэхъ къыхэщу щытын хуейуэ ара зэрыщытыр. Ахэр зрамыгъащӏэу япэ ищыфыну. Ар аращ. Мыдкӏэ диныр икӏи дунейр икӏи къызэщӏиубыдэу щыӏэщ. Псалъэм папщӏэкӏэ фӏым цӏыхур къыхуебджэныр, ӏей плъэгъуамэ ар яхуэмыдэныр. Нетӏэ зи гугъу тщӏа джихадыр, мис а зэрыжытӏам ещхьу щымыту щытмэ, ар пщӏэныр, ари фард кифае мэхъу. Итӏанэ псым етхьэлэ иджы зыгуэр. Мис ар къегъэлыныр. Ар псоми я къалэн мэхъу, ауэ зыгуэрэ къригъэлу щытмэ, мыдрейхэм ящхьэщокӏ. Ауэ зыми къримыгъэлмэ, псоми гуэныхь къахь а зыхузэфӏэкӏынухэм. Абы ещхь зы мафӏэсыр бгъэункӏыфӏыжынри, мафӏэс къэхъуамэ. Нэгъуэщӏхэри щапхъэу къыпхуэхьыну. Мыхэм сыт я купщӏэ жыпӏэу щытмэ, мыбдежым дей псом нэхъапэр а лэжьыгъэр щыӏэнра, а лэжьыгъэр гъэзэщӏа хъунра, хэт игъэзащӏэу щытми икӏи, цӏыху хэха гуэрым хуэмыгъэзауэ, хэт игъэзащӏэми гъэзэщӏа хъунра. Тэмэм? Аха. Иджы абы дыкъеджэнущ. Фард кифаер ар мукэлэф гупым ягъэзэщӏэн хуейуэ къатехуэращ. Языныкъуэхэм ялэжьмэ, адрей къэнахэм абы и гуэныхьыр ящхьэщокӏ, ауэ зыми ар имылэжьмэ, зылэжьыфыну щыӏэу хъуам гуэныхь къахь. Мыбы хеубыдэ дин ӏуэхухэри, дуней ӏуэхухэри, тӏуми хеубыдэ ӏуэхухэри. Дин ӏуэхухэм я щапхъэщ мыхэр. Лӏар гъэпскӏыныр, нэмэз абы тещӏэныр, ар дэхыныр, щӏэлъхьэныр, Къурӏэн къыщеджэкӏэ ущӏэдэӏуныр, Къурӏэныр гукӏэ зэгъэщӏэныр. Дуней ӏуэхухэм я щапхъэщ мыхэр. Цӏыхухэр зыхуэныкъуэ ӏэщӏагъэ зэгъэгъуэтыныр. Ещанэу тӏуми хиубыдэ ӏуэхухэм я щапхъэщ. Фӏым цӏыхухэр къыхуеджэныр, мыхъумыщӏэм щыгъэщтэныр, псоми яхуэгъэза унафэ щымыӏэми, Алыхьым и гъуэгум тету джихьад щӏыныр, псым итхьэлэр къегъэлыныр, мафӏэсыр гъэункӏыфӏыжыныр, нэгъуэщӏхэри. Тэмэм. Гурыӏуэгъуэ, а? Гурыӏуэгъуэ псом дей. Ар фардыращ. Фардыр зиӏисыр зэрызэхидзыр. Тэмэм? Къыкӏэлъыкӏуэр сыт? И лъабжьэм щӏэтыр? Уаджиб жера. Уаджиб жери фардым и лъабжьэм щӏэту хьэнафийхэм яӏэщ зы псалъэ. Ар аль-уаджиб жера. Сыт ар зиӏисыр жыпӏэу щытмэ, фардым щхьэ сыт зыкӏыратэр? Хьэуэ, езыр зиӏисыр. Нтӏэ, шэч лъэпкъ зыхэмылъыж къэкӏуа унафэра. Ауэ мыуаджибыр ауэдэ. Уаджибыр къызэрыкӏуа дэлилым шэч гуэр хэлъщ. Е къызэрикӏыр фэрдым ещхьым, занщӏэу пыухыкӏауэ мыр сщӏэн хуейщ жиӏэу жиӏэм. Е дэ къызэрытлъэӏэса щӏыкӏэр абы шэч гуэр хэлъщ. Мис абы щхьэкӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм ауэдэ зэрыщыӏэм папщӏэкӏэ фэрдкӏэ абы емыджэ ауэдэм уаджиб хужаӏэ. Уаджиб хужаӏэ. Абы и щапхъэу къахь уитр нэмэзыр. Уитр нэмэзыр пщӏыныр уаджибщ, жаӏэ, фэрдкъым. Икӏи суннэкъым. Фэрдкъым, абы щытмэ къызэрыкӏуар, а къызэрыкӏуам шэч гуэр хэлъщ, жаӏэ. Икӏи суннэкъым, суннэм и щхьэмкӏэ щыӏэ, ткӏий ӏуэхур. Ауэдэ къабзэу икӏи гьид нэмэзхэр пщӏынырщ. Дапщэ диӏэ гьид нэмэзыр? Тӏу. Ауэдэу икӏи бытыр тыныр, ари уаджибщ, жаӏэ. Къурмэн укӏыныр, ари уаджибщ, жаӏэ. Тэмэм? Дэ зы щапхъэ къехь уитрыр псалъэ папщӏэкӏэ къэтщтэнси, жи. Щхьэ уаджиб хужаӏа абы жыпӏэу щытмэ, къызэрыкӏуа дэлилым шэч гуэр хэлъщи аращ, жаӏэ. Сыт ар? Мис Абу Дауд хьэдис щӏэныгъэлӏым и тхылъ Сунэн жыхуиӏэм итщ хьэдис. Ауэдэуи Аль-Хаким жери щыӏэщ нэгъуэщӏ хьэдис щӏэныгъэлӏ, абы и тхылъ Аль-Мустадрэк жери щыӏэ. Сытми мис абы къыщокӏуэ хьэдис. Сыт хуэдэ хьэдис бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащ. Уитрыр хьэкъщ, яни уитр щӏыныр хьэкъщ. Уитр зымыщӏри дэ тщыщ. Аргуэру къытрегъэзэжыр уитр щӏыныр хьэкъщ, уитр зымыщӏри дэ тщыщ. Ещанэуи жеӏэ. Ыхьы. А хьэдисыр щӏэныгъэлӏ Ибн аль-Хумам зэрыжиӏэмкӏэ хьэдис хьэсэнщ. Лӏо хьэсэн къикӏ. Ауэ дэ зэрызэрадзэкӏыр урысыбзэкӏэ. Сытымикӏи мыуэдэ ӏуэхухэмкӏэ къэбгъэсэбэп хъунущ. Хьэдисым занщӏэу къыхэщкӏэ уитрыр ӏэмал имыӏэу щӏын зэрыхуейр. Мес уитрыр хьэкъщ, ар зымыщӏыр дэ тщыщ. Къыхощ ткӏийуэ. Ауэ дэ къызэрытлъэӏэса щӏыкӏэр, куэд дыдэм къаӏуэтэжауэ щыткъым. Куэдым къаӏуэтэжауэ щыткъым, атӏэ цӏыху зырызхэм къаӏуэтэжауэращи, мис абы и лъэныкъуэкӏэ шэч гуэр къыхохьэ, жи, дэ къызэрытлъэӏэсами, абы папщӏэкӏэ фэрд щыдэкъым, жи, абы щхьа. Атӏэ уаджиб жыдоӏэ. Тэмэм? Мис ара къызыхахыжар языныкъуэхэм, хьэнэфийхэм уаджиб жыхуаӏэм дэлил зыри яӏэкъым, жаӏэ. Ауэдэ щхьэхуэ ящӏын хуеякъым, жаӏэ. Ауэ щӏащӏар мис мыра. Щӏащӏам и щхьэусыгъуэр мис мыра. Итӏанэ адрей щӏэныгъэлӏхэм фэрдми, уаджибми, уаджиб жари йожьэж тӏум теухуауэ. Ауэ языныкъуэхэм и дей мыуэду зэхадзын хуей мэхъуж аргуэру. Мыуэду зэхадзыжын хуей мэхъу. Хьэнэфийхэм абы нэмыс щӏыкӏэ япэкӏэ зэхадзри тыншыжа. Модрейхэр ӏуэхум ирихьэлӏа иужькӏэ зэхадзыжын хуей хъуа. Къытхуеджэт-тӏэ. Аль-Уаджиб. Ар шэч гуэр къызыхэхуа дэлилкӏэ къэкӏуа ӏуэхугъуэращ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, уаджибым и дэлилым къару щӏэлъыр фардым и дэлилым къару щӏэлъым хуэдиз хъуркъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и дэлилыр дэ къызэрытлъэӏэсам шэч гуэр хэлъщ. Е зыхуигъэлъагъуэ ӏуэхугъуэм шэч хэлъщ. Абы и щапхъэщ, псалъэм папщӏэ, уитр нэмэзыр, гьидитӏ нэмэзыр, бытырыр, къурмэныр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэри. Псалъэм папщӏэ, уитр нэмэзыр уаджибщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и дэлилыр къызэрытлъэӏэсам шэч гуэр хэлъщ. Ар мыра. Абу Дауд къиӏуэтэжауэ и Сунэн тхылъым итщ, апхуэдэуи Аль-Хьаким къиӏуэтэжауэ и Аль-Мустадрэк тхылъым итщ. Мыбдежым къэтхьыр Абу Дауд къызэриӏуэтэжа псалъэхэращ. Абдуллахь ибн Бурейдэ и адэм жиӏауэ, мис мыр. Сэ зэхэсхащ Алыхьым и лӏыкӏуэм, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыным, жиӏэу. Уитрыр хьэкъщи, уитр зымыщӏыр дэ тщыщкъым. Уитрыр хьэкъщи, уитр зымыщӏыр дэ тщыщкъым. Уитрыр хьэкъщи, уитр зымыщӏыр дэ тщыщкъым. Аль-Кэмал ибн Аль-Хумам и тхылъ Фэтхьул Къадирым зэрыжиӏамкӏэ, а хьэдисыр Хьэсэнщ. Мы хьэдисым нэрылъагъуу къыхощ уитрыр ӏэмал имыӏэу щӏын зэрыхуейр, ауэ хьэдисыр цӏыху зырызхэм къаӏуэтэжауэ зэрыщытым папщӏэ дэ къызэрытлъэӏэсам шэч гуэр хэт мэхъу. Мис абы къыхэкӏыу зэ еплъыгъуэкӏэ хьэдисым уитрыр игъэфард хуэдэу къыхэща къыхэща мыхьэнэм модрейм шэч къытрехьэжри, уитрыр фэрду пхужыӏэркъым. Атӏэ абы и лъабжьэм щӏэт унафэр тыбощӏэри, уитрыр уаджибщ жыбоӏэ. Тэмэм. Дызэгурыӏуа? Фард щыӏэщ, абы и лъабжьэ щӏэту уаджиб щыӏэщ. И хьукумыр иджы. Лӏо хьукум жиӏэм къикӏыр. И унафэр, ауэ ар хьикмэ, и унафэр. А дэ ди пщэ дэлъ абы теухуауэ. Мукэллэфым и пщэм дэлъщ. Мукэллэфыр хэт? Тӏу къеубыд мукэллэф. Балигъыу акъыл зэтет иӏэу. Зэбэ мукэллэф йоджэ. Мукэллэфым ар ищӏэн хуейщ, ӏэмал имыӏэу, игъэзэщӏэн хуей. Ауэ абы теухуауэ ткӏийуэ мыр уи фӏэщ хъун хуейщ, уи фэрдщ жыпӏэну ухуит. Э? Ауэдэу щыт фӏэщхъуныгъэм теухуауэ нэхъ щабэ мэхъу ӏуэху. Апхуэдэу щытмэ, фӏэщхъуныгъэ ӏуэхухэр дэ шэч лъэпкъ хэмылъу апхуэдэу къытлъэӏэсыжа, къытлъэӏэсауэ щытын хуей. Э? Дэ къызэрытлъэӏэса гъуэгум шэч гуэр хэту щытмэ, ӏэмал имыӏэу ар уи фӏэщ хъун хуейщ, уи фӏэщ мыхъумэ, джаур уохъу жытӏэфыну. Мис ара адэкӏэ щӏыжиӏэр? Аращи, жи. Уаджибыр щыӏэкъым, ауэ дэ мис а псалъэм папщӏэ уитрыр уаджибкъым жызыӏэр дэ джауру къытхуэлъытэнукъым. Тэмэм? Ар зы етӏуанэрауэ цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэлърэ Сэ мыр къыщӏэзгъанэр, мыр щӏэзмыщӏым, мис мыращ и щхьэусыгъуэр, жиӏэрэ и щхьэусыгъуэри къыджиӏэу щытмэ, ауэдэр фасикъкӏэ абы деджэнуи, ауэдэ фӏэтщынуи, гъуэщащ жытӏэнуи дыхуиткъым. Къыбгурыӏуа? Ауэ, ауэ, зэрыуаджибыр ищӏэу, икӏи и фӏэщи хъууэ, ауэ къыфӏэмыӏуэхуу, емылӏалӏэу, мыхьэнэ иримыту, щыдыхьэшх хуэдэу, мис апхуэдэу уаджибыр къэзыгъанэр джауру мэхъу. Джауру мэхъу. Тэмэм? Ауэдэу щымыдыхьэшхыу, Модрей щӏэныгъэлӏым хуэдэу икӏи нэгъуэщӏ зыгуэр зыпкъримыхыу уаджибыр зымыгъэзащӏэр, мис псалъэм уитр нэмэзыр зэрыуаджибыр ещӏэ, щӏын зэрыхуейр ещӏэ, ауэ итӏани ищӏэ. Ауэдэм сыт зэреджэ? Фасикъкӏэ йоджэ. Ауэдэ цӏыхум икӏи уитрыр зэщӏэрэ уаджибыр зэримыщӏам щхьа тезыр хьэлъэ къелэжь. Ауэ модрей фэрдыр зымыщӏым и тезырым хуэдэ хъунукъым ар и лъабжьэм щӏэтын хуей. Уеблэмэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл абы и еплъыкӏэмкӏэ уаджибкъым уитрыр. Ауэ итӏаникӏи, итӏаникӏи жиӏэу щыта уитр нэмэзыр зымыщӏым, зымыщӏ цӏыхур щыхьэту бгъэув хъунукъым жиӏэт, зыгуэрым и щыхьэту. Зэрыман нэчыхь щатхкӏэ. Ауэдэуи жиӏэт, уитр нэмэзыр зымыщӏыр цӏыхуфӏкъым жиӏэт. Яни бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэи къигъанэу щымыта ӏуэхугъуэ. Моуэдэуи ткӏийуэ жиӏауэ, итӏани абы емылӏалӏэ, и диным зыгуэр хэлъура. Уаджибым и унафэр, хьукмыр. Мукэллэфым уаджибыр и ӏэпкълъэпкъкӏэ игъэзэщӏэн хуейщ. Ауэ игукӏэ абы и пэжыпӏэ дыдэр и фӏэщ хъуныр къалэн ткӏий хуэхъукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къызэрылъэӏэсар шэч зыхэлъ дэлилкӏэщ. Ауэ щыхъукӏэ, фӏэщхъуныгъэр зытещӏыхьауэ щытын хуейр шэч лъэпкъ зыхэмылъыжращ, екъин зыхужаӏэр. Аращи, уаджиб гуэр зыгъэпцӏыр, ар щымыӏэу зыукъуэдийр джаур хъуауэ къэплъытэ хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, уаджибым и дэлилым шэч хэлъщ. Нэгъуэщӏ зыгуэру уаджибыр къызыгурыӏуэу тэӏуил ищӏу ар зымыгъэзащӏэр фасикъыу е гъуэщауэ къалъытэркъым. Ауэ къызыфӏэмыӏуэхуу, мыхьэнэншэу къэзылъытэу уаджибыр зымыщӏыр джауру къалъытэ. Къыфӏэмыӏуэхуныгъи тэӏуил щӏыни ӏуэхум хэмылъу ар зымыгъэзащӏэр фасикъыу къалъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Алыхьым и жыӏэм текӏри уаджиб хуэхъуар игъэзэщӏакъым. Апхуэдэм тезыр хьэлъэ къелэжь, ауэ фарзыр зыбгынэм и тезырым хуэдиз хъуркъым. Тэмэм. Мыдкӏэ уаджибыр фэрдыр зэдыгуэша къэпсым хуэдэу яугуэш. Уаджиб айн, уаджиб кифае жиӏэу. Айныр сыт жытӏат? Цӏыху къэскӏэ езым игъэзэщӏэн хуейуэра, нэгъуэщӏым игъэзащӏэкӏэ щхьэщыкӏыну. Ауэдэу щыӏэщ, ауэдэ уаджиб. Сэлам абыкӏэ уитр нэмэзыр ищӏыныр. Уитр нэмэзыр цӏыху къэскӏэ езым ищӏын, ящӏын хуей. Бытыр и мылъкум хигъэкӏыныр, гьид нэмэз ищӏыныр, къурмэн ищӏыныр. Мис а жытӏахэр псорикӏи, а ипэм де къыжытӏахэр, ахэр псорикӏи уаджиб айн, цӏыху къэскӏэ игъэзэщӏэн хуей. Ауэ мыдрей сытыт? Кифае зы гупым ягъэзащӏэмэ, адрейм щхьэщокӏ. Яни псом нэхъапэр гъэзэщӏэн хуейуэра. Ауэ сыт жиӏэр? Псапэ къэзыхьыр жи, псапэ къэзыхьыр. Зыгъэзащӏэхэращ, зыгъэзащӏэхэра. Сыт абы и щапхъэр? Ы? Къыпхуэхьыну щапхъэ? Сэлам зы гупым кърахащ, мис мыбдеж зыхэс гуп. Ы? Зыгуэрым зы цӏыху гуэр къыщӏыхьэри сэлам къыдиха. Ы? Мыбы щӏэсхэм щыщ гуэрхэм иритыжу щытмэ, сэлам адрейхэм ящхьэщокӏ. Ы? Псапэ къэзыхьри зытыжра. Ы? Тэмэм? Аращи, мобы жиӏащи, сэ щхьэщыкӏащ жыпӏэу, ы, уи лъакъуэр зэгъэжауэ ущыс хъунукъым, атӏэ псапэм зыхэбгъэкӏыж, зыхэбгъэкӏыжын щыӏэкъым. Тэмэм? Ыхьы. Уаджибыр ӏыхьитӏу ягуэш, уаджиб гьайн, уаджиб кифая. Уаджиб гьайныр дэтхэнэ мукэллэфми и щхьэкӏэ игъэзэщӏэн хуейращ, псалъэм папщӏэ уитр нэмэзыр, сэджытыр, гьид нэмэзыр, къурмэныр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Уаджиб кифаер мукэллэф гупым ягъэзэщӏэну я зэхуэдэу къатехуэращ, языныкъуэм ящӏэмэ, адрей къэнахэм ящхьэщыкӏыу. Икӏи псапэр къэзыхьри уаджибыр зылэжь дыдэращ, мыдрейхэр абы химыубыдэу. Уаджиб хъуа ӏуэхугъуэр ямыгъэзащӏэмэ, ар зыгъэзэщӏэну зыхузэфӏэкӏыу хъуам псоми гуэныхь къахь. Абы и щапхъэщ, зы цӏыху хэха гуэрым гупым сэлам къарихмэ, абы жэуап етыжыныр уаджиб зэрыхъур. Тэмэм? Адэкӏэ уаджибым и лъабжьэм щыӏэу щӏэту къокӏуэ зыгуэр. Суннэ жиӏэу. А? Суннэт. Иджы а суннэтыр зиӏисым дынэмыс щӏыкӏэ занщӏэу зыхез мыбдеж мыбдеж. Суннэ тӏу ягуэш. Суннэ муаккадэрэ суннэ гъейр муаккадэ. Псори егуэши итӏанэ зиӏисыр жеӏэж. Суннэ муаккадэ мыра, суннэ гъейр муаккадэ мыращ жеӏэж. Вообще муаккадэ жиӏэм сыт къикӏыр бзэкӏэ? А? Гъэткӏия жура? А? Гъэткӏия жып. Муаккадэ сыт? Жыпӏэу щытмэ, суннэ муаккадэ ар бегъымбарым, саллаллаху алейхи уассалам, зэи къимыгъанэу илэжьу щыта ӏуэхугъуэращ. Езым илэжьым дей къыщымыну, лэжьыгъэ къудейуэ къэмыну, и ӏумэтри тригъэгушхуа, ящӏэну ар. Яни псапэ пылъщ жиӏэу мис апхуэдэу къажриӏа, ауэ ткӏийуэ къахуигъэбыда, къахупиупщӏа. Тэмэм? Мис апхуэдэм суннэ муаккадэкӏэ йоджэ. Ауэдэ къэпсуи бегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам и хъалиф. Хъалифиплӏым, э? Абы иужькӏэ къэкӏуа хъалифэ цӏыхуиплӏ, цӏыху захуэхэм къытхуагъэна суннэхэми мис апхуэдэу зэикӏи къамыгъанэу, мыдрейхэри трагъэгушхуэу, ауэ хамыгъэзыхьу ялэжьа ӏуэхугъуэхэр ар икӏи суннэ муаккаду ябж. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам и хьэдисым сыт жиӏэр? Фытет жи си суннэтми, си яужькӏэ къэкӏуэну хъалифэ захуэ узэщӏахэм я суннэтми. Абы фи дзэхэр хэвукӏыр. Зэхэфха ауэдэ хьэдисра? И щапхъэ сыт жыпӏэу щытмэ, ауэдэ суннэ муаккадэхэм абы и щапхъэхэм щыщщ андезым ипэ сиуак. мисуак къэбгъэсэбэпыныр. Мисуаккӏэ уи жьэр плъэщӏыныр. Абы и щапхъэхэм щыщщ жумыӏэ махуэм, нобэ хуэдэ махуэм, дауи, нэмэзым и пэ къриубыдэу зыбгъэпскӏыныр. Абы и щапхъэ нэмэз фэрзхэм я гъусэу къакӏуэ суннэхэр. Пщэдджыжьым и пэ тӏу, ара? Шэджагъуэм и пэ плӏы, иужькӏэ тӏу, итӏанэ сыт щыӏэ? Мэгрибым иужькӏэ тӏу. Ахъшэмым иужькӏэ тӏу. Пэсым иужькӏэ тӏу. Пэсым иужькӏэ тӏу. Мис ара суннэ муаккадэхэр, адрейхэр муаккадэ. Ауэдэуи суннэ муаккадэм хеубыдэ турыхь нэмэзыр пщӏыныр. Ракаат тӏощӏ. Тӏощӏыр нэхъ къыхигъэщтыр. Ауэдэуи суннэ муаккадэм хеубыдэ нэмэзыр жэмыхьэту пщӏыныр. Уеблэмэ уаджиб жызыӏи щыӏэщ. Уаджиб жызыӏи щыӏэщ нэмэзыр жэмыхьэту пщӏыныр. Ас-суннэ. Суннэр ӏыхьитӏу ягуэш муаккадэ, гъэткӏия, адрейр гъейр муаккадэ, мыгъэткӏия жиӏэу. Суннэ муаккадэ. Ар бегъымбарым, Алыхьым и нэфӏыр щыхуэу хъуэхъум я нэхъыбэр зылъысыным, сыт щыгъуи илэжьу щытаращ. Абы щӏыгъужу цӏыхухэри ар ялэжьыну тригъэгушхуащ, ауэ ткӏиягъ хэмылъу. Апхуэдэуи мыбы хеубыдэ бегъымбар лъапӏэм, Алыхьым и нэфӏыр щыхуэу хъуэхъум я нэхъыбэр зылъысыным, иужькӏэ тета хъалифэ захуиплӏым сыт щыгъуи ялэжьу щыта ӏуэхугъуэхэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Аль-Ирбад ибн Сария ас-Сулами къиӏуэтэжа хьэдис пэжым къыщокӏуэ мыпхуэдэу, Фытет си суннэми, си яужькӏэ къэкӏуэну хъалифэ захуэу узэщӏахэм я суннэми. Хэвукӏэ абы суннэра зи гугъу ищӏыр. Фи дзэхэр. Фахуэсакъ къэвмыгъанэу влэжь, жыхуиӏэщ. Суннэ муаккадэхэм ящыщщ андезыр щыбублэкӏэ мисуак къэбгъэсэбэпыныр, жумыӏэ махуэм зыбгъэпскӏыныр, пщэдджыжь нэмэзым и сунэтитӏыр пщӏыныр, турыхь нэмэзыр рэкаат тӏощӏу пщӏыныр, нэмэзхэр жэмыхьэту пщӏыныр, мы иужьрейр уаджибщ жызыӏаи щыӏэщ. Абдей пщэдджыжь нэмэзым и сунэт къудейра къихьар ар суннэхэм а гъэткӏияхэм я нэхъ я нэхъ гъэткӏияуэ щытщ ара? Суннэ гъэткӏияхэм, муаккадэхэм нэхъри нэхъ гъэткӏияуэ яхэтыр а суннэ пщэдджыжь нэмэзым и суннэтра. Мырамэ мыдрейхэри абы хуэдэщ. Иджы сыт дэ ди пщэм дэлъыр абы теухуауэ? Тщӏэмэ сыт къэдлэжьыр, дымыщӏэмэ сыт къэдлэжьыр? Длэжьмэ, ар тщӏэмэ, а суннэ муаккадэр псапэ къыдохь, дауикӏ. Ауэ зыгуэркӏэ цӏыхум ар къигъанэу щытмэ, гуэныхь къихьрэ? Гуэныхь къихьым, ауэ къызэригъэнам папщӏэкӏэ и щхьэм ӏей ирищӏэжа хуэдэ мэхъу. И щхьэм лей ирихыжа хуэдэ мэхъу. Итӏанэ иужькӏэ къэкӏуэнумэ, мэкрух тэнзихан жери. Яни хьэлэлым пэгъунэгъуу мэкрухыгъэ илэжьа мэхъу. Илэжьа мэхъу. Яни хьэрэмым пэмыгъунэгъу, атӏэ хьэлэлым нэхъ пэгъунэгъуу мэкрух илэжьа мэхъу. Аращи, блэжьынращ, къомыгъэнэнращ ар. Итӏанэ суннэ муаккадэ пщӏэмэ, диныр нэхъ нэгъэсауэ зепхьа хъуну. Щхьэусыгъуэншэу ар къэбгъанэу щытмэ, а гъуэщэныгъэ жыхуаӏэм зыгуэркӏэ утехьа хъуну. Суннэ муаккадэм и хьукмыр. Ар зыщӏым псапэ къехь, зымыщӏым гуэныхь къихьыркъым, ауэ къызэригъэнам папщӏэ и щхьэм и зэран иригъэкӏыжа хъуну. Хьэлэлым нэхъ пэгъунэгъу мэкрухьыгъи, мэкрухьыр гуемыӏугъэ жиӏэу апхуэдэу адыгэбзэкӏэ къызэрагъэлъагъуэри, гуемыӏыгъэ, гуемыӏугъэ къащӏощӏэри. Аращи, ар бгынэным зыщыхъумэным елэжьыпхъэщ. Суннэ муаккадэхэр лэжьыныр цӏыхум и диныр нэгъэса зыщӏ, щхьэусыгъуэншэу ахэр убгынэныр гъуэщэныгъэм щыщщ. Тэмэм. Къыдгурыӏуа суннэ муаккадэр? А? Фыжея зыгуэр? А? Жея щыӏэмэ къэвгъэуш. Зыгуэркӏэ жыпӏэ техуэмэ, щӏыхуэ къытригъэхуэн итӏанэ. طيب, етӏуанэ сыт жытӏа? Гъейр муаккадэ, мыгъэткӏия. Нэгъуэщӏуи абы мандубкӏэ йоджэ. Мандубкӏэ йоджэ. Ауэдэу икӏи нэгъуэщӏыцӏи щыӏэщ. Мустахьэб жиӏэу. Мандуб, мустахьэб. Суннэ гъейр муаккадэ. А щыми къарыкӏыр зыщ. Сыт ар зищӏысыр жыпӏэу щытмэ, Пейгъэмбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, ищӏу икӏи тригъэгушхуэу, зытригъэгушхуэу щыта ӏуэхугъуэращ, ауэ зэзэмызэщ. Модрей сыт, муаккадэм сыт жытӏатэр? Сыт щыгъуи жытӏа, дей зэзэмызэщ жытӏа, зэзэмызэщ. Абы и щапхъэ сыт жыпӏэу щытмэ, андез къыщыпщтэкӏэ къэблэмкӏэ зыбгъэзэнырщ, къэблэмкӏэ гъэзауэ андез къэпщтэныр. Мис ар суннэ мустахьэбхэм щыщ, мандубхэм щыщ. Абы и щапхъэщ азэн къаджэу щызэхэпхым и дей уи псэлъэнри, уи ӏуэху щӏэнри къэбгъэнэныр, укъызэтеувыӏэныр, укъызэтеувыӏэу уедэӏуэныр, а азэн къаджэм зэрыжиӏэм хуэдэу жыпӏэжыныр. Тэмэм, ар икӏи мустахьэбхэм, мандубхэм щыщщ. Ауэдэу, иджыри щапхъэ, андез къыщыпщтэм и дей ижьхэмкӏэ, яни ижьырабгъухэмкӏэ щӏэбдзэу, армырамэ ӏэ ижьымкӏэ, лъакъуэ ижьымкӏэ. Ауэдэу щӏэбдзэрэ къэпщтэныр андез. Ари абы щыщщ. Зыгуэр щыптӏагъэм и дейкӏи ижьымкӏэ япэ зыщыптӏэгъэныр, ари абы щыщщ. А? Гуп зэхэтрэ я ӏэр бубыдыну щытмэ, а зэхэтыр я ныбжькӏи, я фӏыгъэкӏи псокӏи зэхуэдэу щытмэ, дэнкӏэ зебгъажьэр? Ижьымкӏэ, ари абы щыщщ. Армырамэ дэнкӏэ щӏэбдзэныр япэ? Нэхъыфӏымкӏэ, дэнэ папщӏэ нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ е нэгъуэщӏ фӏыгъэ гуэр зыхэлъ е нэхъыжьымкӏэ. Ауэдэ къабзэуи мы мустахьэбым, мандубым хеубыдэ. А? Щӏыхуэ, уи щӏыхуэ зыгуэрым телърэ, а зытелъым хуэмыпшыныжу щӏэрэ. Хузэфӏэмыкӏыу, зэрыхузэфӏэмыкӏри пщӏэуэ щытмэ, уежьэныр абы. Е уеблэмэ хуэбгъэгъупэныр, хуэбгъэгъупэныр. Ар икӏи мис мыбы щыщщ. Суннэ гъейр муаккадэ. Нэгъуэщӏу абы хужаӏэ мандуб е мустахьэб. Ар бегъымбарым, Алыхьым и нэфӏыр щыхуэу хъуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыным, зэзэмызэ нэгъуэщӏу жыпӏэм языныкъуэхэм деж илэжьу икӏи зытригъэгушхуэу щыта ӏуэхугъуэращ. Псалъэм папщӏэ, андез щыпщтэкӏэ къаблэмкӏэ зыбгъэзэныр, азэн къаджэу щызэхэпхкӏэ псэлъэнри лэжьэнри къэбгъэувыӏэныр, абы уедаӏуэу муӏэзиным жиӏэм хуэдэ жыпӏэжын папщӏэ. Андез щыпщтэкӏэ е зыщыпхуапэкӏэ, е гуп узрихьэлӏам цӏыхуу хэтыр я фӏыгъэкӏи я ныбжькӏи зэхуэдэмэ, ижьымкӏэ ухуежьэныр, ижьымкӏэ къыщыщӏэбдзэныр. Армырамэ, я нэхъыфӏымкӏэ е я нэхъыжьымкӏэ ухуежьэныр. Суннэ гъейр муӏэккэдэм хеубыдэ зыхузэфӏэмыкӏым и щӏыхуэр хуэбгъэгъуныр. Тэмэм, иджы и хьукмыр. Тщӏэмэ сыт къэхъур, дымыщӏэмэ сыт къэхъур? Тщӏэмэ длэжьмэ, псапэ къыдохь, дауикӏи. Ауэ дымылэжьмэ, гуэныхь къэтхьрэ? Хьэуэ къэтхьым. Муӏэккэдэм дей къэтхьым жытӏа. Ауэ дей сыт жытӏатэр? Къэдмыхь, къэдмыхь щхьэкӏэ зэран иригъэкӏыжа хуэдэ мэхъу. Макрух, тэнзихан жыхуэм илэжьаи мэхъу. Ауэ мыбдежым дей гуэныхь къихьым. Ауэ жи, хъер куэдым зэщӏэрэ, псапэм, фӏыгъуэм зыхигъэкӏыжа мэхъу, зыхигъэкӏыжа мэхъу. Дауикӏи зи ахърэтым егупсысым, жэнэтым нэхъ щӏыпӏэ лъагэм сыкъыщыщӏидзарэт, абдеж сыкӏуарэт жызыӏэ, ахэмкӏэ дэ ӏэпэдэгъэлэл ищӏынукъым зэикӏи. Суннэ гъейр муӏэккэдэм и хьукмыр. Ар зылэжьым псапэ къелэжь, зымылэжьым гуэныхь къихьыркъым. Ауэ ар зыбгынэм хъерым, псапэм, фӏыгъуэм зыхегъэкӏыж. Тэмэм. Мыткӏэ, аргуэру тӏу идощӏыкӏ дэ ар псорикӏи. Фард айн, фард кифая, уаджиб айн, уаджиб кифая. Мырикӏи суннэт айн, суннэт кифая жытӏэу дыгуэшыну. Суннэт айныр цӏыху къэс езым илэжьынра, илэжьмэ псапэ къихьыщтра, абы и щапхъэ мес а нэмэз, псапэ нэмэз, суннэт нэмэзхэр пщӏыныр, нэмэзым я гъусэ. Ауэдэу икӏи жумыӏэ махуэм зыбгъэпскӏыныр, гьид махуэми зыбгъэпскӏыныр. Нэмэз нэужьхэм а зикр щыӏэхэр, мис ахэр жыпӏэныр. Мыдрейр, мыдрейр сыт? Суннэ кифае жыхуиӏэра. Яни зы гупым ящӏэмэ, абы псапэ къахь. Мыдрейхэм икӏи абыхэм ящӏамэ, фэри фщӏэн хуейщ ар жыпӏэу, фэри фи суннэтщ щӏажепӏэн щыӏэкъым. Ауэ псапэ къэзыхьыр хэт? Зы дыдэра. Абы и щапхъэ турыхь нэмэзыр жэмыхьэту пщӏыныр. Турыхь нэмэзыр жэмыхьэту пщӏыныр. Турыхь нэмэзыр ракаат тӏощӏу пщӏыныр сыт жытӏат-тӏэ? Суннэ муаккадэ. Езыр щыӏэныр, уи закъуэми зэщырыр. Ар езыр суннэ муаккад, ауэ жэмыхьэтым ухэту пщӏыныр суннэ гъейр муаккад. طيب. Ауэдэуи Рэмэдан мазэм и иужьрей жэщипщӏым мэжджытым игьтикаф щыпщӏыныр. Ар икӏи псомикӏи къатехуэкъым, атӏэ щыӏэн хуей ауэдэ зыщӏ суннэт. Ауэдэуи азэн къэджэнырщ. Къалэм, къуажэм азэн щыӏэн хуей. Ауэ ар псоми я пщэм дэлъкъым, атӏэ зым зыр къаджэм адрейм ящхьэщокӏ. Ауэ суннэт пэтрэ жаӏэ, къуажэ псор е къалэ псор зэгурыӏуэу дыкъэджэхэнукъым, жаӏэу мис ауэдэ унафэ къыздащтэу щытмэ, ахэм зауэ епщӏылӏэну къалэжь, абы щытмэ, азэн къэджэныр ислъам диным и нып жыпӏэн, и дамыгъэ жыпӏэн, ауэдэу щытщ. Ауэдэу щытщ. Аха, къытхуеджэт. Суннэри ӏыхьитӏу ягуэш, суннэ гьейн, суннэ кифае. Суннэ гьейныр дэтхэнэ мукэлэфми и щхьэкӏэ илэжьыну суннэщ. Абы и щапхъэщ суннэ нэмэзхэр щӏыныр, жумгьэ махуэмрэ гьид махуэмрэ зыгъэпскӏыныр, нэмэз нэужьхэм зикр щыӏэхэр жыӏэныр. Суннэ кифаер мукэлэф гупым ялэжьыну суннэращ. Языныкъуэм ар ялэжьмэ, адрейхэм ӏуэхур ящхьэщокӏ, ауэ псапэ зыхуатхыр суннэр зыщӏар езыращ. Абы и щапхъэщ турыхь нэмэзыр жэмыхьэту щӏыныр. Рэмэдан мазэм и иужьрей жэщипщӏым мэжджытым ихьтикаф щыщӏыныр. Къалэм е къуажэм азэн макъ щыӏуныр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэтхэнэ зыри азэн къэджэн хуейуэ пхужыӏэнукъым, ауэ азэн къэджэныр суннэ кифае пэтрэ къуажэм е къалэм дэсу хъуам къызэдащтэу азэныр ябгынэмэ, зауэ иращӏылӏэну къалэжь, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, азэныр ислъам диным и бэракъ инхэм ящыщщи. Тэмэм. Гурыӏуэгъуэ иджыри къэсщта? А? Жейхэр нэхъыбэ хъурэ, хьэмэрэ нэхъ мащӏэ? Еплӏанэ. Еплӏанэр макрух жыхуэтӏэра. Макрухри тӏу ягуэш. Макрух танзихан, макрух мыдрейр тахриман. Танзихан тӏэкӏу и гугъу тщӏа аретэ. Макрух тахриман. Танзиханкӏэ къызэддзэнщи, ар сыт жыпӏэу щытмэ, диным узыщигъащтэу, фӏыӏым мыр пщӏэну жиӏэу зыхужиӏа ӏуэхугъуэра. Ауэ Гӏэзаб цӏыхум къилэжьынущ, гӏэзаб къытехуэнущ, ар имыщӏэмэ жиӏэу, ар ищӏэмэ жиӏэу жиӏэ. Къывгурыӏуа? Тэнзихан щӏыфӏащар, яни хьэрам пэгъунэгъуу щымыту, хьэлэлыр нэхъ пэгъунэгъущ жиӏэурэ. Яни фӏыӏым илэжьынур, ауэ а фӏыгъэр хьэлэлым нэхъ и дежкӏэ нэхъ щыӏэщ, модрей хьэрэмым нэхърэ. Абы и щапхъэр сыт? Андез къыщыпщтэкӏэ исраф пщӏыныр псы. Ар макрух. Ауэ дакъэпсуи исрафым и пхэнжыр сыт? А? Мащӏэ дыдэу ущысхьэпурэ псым ущысхьу къэпщтэныр. Ауэдэу икӏи макрухым щыщ псыр уи пэм къыщибгъэжыжкӏэ, е уи жьэм, е уи пэращ сэ зи гугъу ищӏыр, уи пэм къыщибгъэжыжкӏэ, е пэр къыщралъэфым дей ӏэ ижьымкӏэ къеплъэфыныр, е ӏэ ижьымкӏэ ящӏэныр, ари макрухщ. Жумыӏэ махуэм зумыгъэпскӏыу укӏуэныр, зумыгъэпскӏыныр. Ари макрухщ. Андезым и пэ бисмиллах жыпӏэу щӏэмыдзэныр макрухщ. Сиуак къомыгъэсэбэпыныр андезым и пэ макрухщ. Тэмэм? Ыхьы. Макрух. Макрухыр ӏыхьитӏу ягуэш. Макрух тэнзихэн, макрух тэхьримэн. Макрух тэнзихэн жыхуиӏэр хьэлэлым нэхъ пэгъунэгъу жиӏэу къокӏ. Ар зылэжьым тезыр гуэр шэригьэтым тримылъхьэми, абы цӏыхухэр щегъащтэ. Мыпхуэдэр лэжьыныр хьэрэм мэхъуу, хьэлэлым нэхъ пэгъунэгъу гуемыӏугъэу къалъытэ. Псалъэм папщӏэ, андез зыщтэм псыр ӏисраф ищӏыныр е егъэлеяуэ псыр игъэмэщӏэныр. ӏэ ижьымкӏэ пэр кърилъэфыныр е псыр пэм иригъэжыхьыныр. Жумгьэ махуэм зымыгъэпскӏыныр, андезыр Бисмиллахь рахьман рахьимкӏэ мыублэныр, мисуак къыумыгъэсэбэпыныр. Сыт и хьукумыр жыпӏэу щытмэ, зыщӏэм псапэ къехь. Ара? А? Фыкъызэрымыдауэр? А? Жыхьэр къэвгъэушыт. Зыщӏэм, а? Зымыщӏэм, жытӏэну ара? Зымыщӏэм псапэ къехь, ар зыхэзыным. Ауэ дауэдэу? Пэж дыдэу диным зэрыщыщыр и фӏэщ хъууэ, Алыхьым ар зэрыфӏэмыфӏым папщӏэ жиӏэу мис апхуэдэ нет иӏэу, ар зыхэзыным, ар зымыщӏым псапэ къехь. Ауэ ар къызыӏэщӏэщӏэм е зыщӏэм гуэныхь къехь е тезыр хуэфащэщ пхужыӏэну. Ауэ ауэдэу щымыт пэтрэ итӏанэкӏи и дэфтэрым, къемэт махуэм къратыжыну дэфтэрым жыӏэмыдэӏуэныгъэ гуэр теухуауэ зы фӏыцӏагъэ гуэр иригъэхуэну абы, фӏеягъэ гуэр и дэфтэрым иригъэхуэну, жыӏэмыдаӏуэ хъуа хуэдэу. Мис аращ абы и хьукмыр. Макрухь тэнзихьэным и хьукмыр. Алыхьым и жыӏэм тету мыбы зыщызыхъумэм псапэ къехь. Зылэжьым, тезыр къилэжькъым, ауэ макрухь тэнзихьэныр зылэжьам и дэфтэр напэм мыдэӏуэныгъэм къыхэкӏа фӏыцӏагъэ иратхэ. Тэмэм. Адэкӏэ. Етӏуанэ сыт? Макрух тэхьримэн. Яни хьэрэм нэхъ пэгъунэгъу макрух жиӏэурэ, хьэрэм пэгъунэгъу макрух. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, диным имыда ӏуэхугъуэ. Идаӏым пщӏэну. Ауэ зэримыдауэ къызэрыкӏуэ дэлилым шэч гуэр хэлъщ. Мис ауэдэм макрух тэхьримэнкӏэ йоджэ. И щапхъэ сыт жыпӏэу щытмэ, ичынды нэмэзыр дыгъэр гъуэжь хъухукӏэ бгъэгувэныр. Э? Тыншу уеплъ хъууэ, дыгъэм тыншу уеплъ хъууэ, уи нэр зыхуэпшэни хуэмейуэ, мис апхуэдэу дыгъэм уеплъ хъухукӏэ а нэмэзыр бгъэгувэныр хьэрам пэгъунэгъу макрухщ. Ауэдэу абы и щапхъэ цӏыхум и ныбэр жытӏэн къеныкъуэкъуу нэмэзым теувэну нэмэз ищӏыныр. Ар икӏи хьэрам пэгъунэгъу макрухщ. Зыгуэрым къытеха щыгъын щыгъыу е зейр кърихуу и унэм щӏыхьэрэ е къыщӏихуу и унэм щӏыхьэу е и щӏым къытрихыу езы теувэрэ нэмэз ищӏу щытмэ, мис абы хьэрэм пэгъунэгъу макрух илэжьа мэхъу. Нэщӏ ис цӏыхум и щхьэгъусэм ебэуэныр, ар икӏи тэхьримэн макрухщ. Адэкӏэ, нэщӏ икӏыж гьидым дей а махуэм ирихьэлӏэу нэщӏ иӏыгъынырщ. Ауэдэуи къурмэн гьидым нэщӏ иӏыгъыныр. Ар икӏи хьэрэм пэгъунэгъуу макрухщ. Дыщэм е дыжьыным къыхэщӏыкӏа хьэкъущыкъукӏэ, хьэкъущыкъу къэбгъэсэбэпыныр, ар уришхэныр, урифэныр абыкӏэ. Мис ар икӏи ауэдэ, ар цӏыхухъуми цӏыхубзми я зэхуэдэ а унафэр. Ауэдэу мыбы и щапхъэхэм щыщ жумгьэ махуэм дей, азэн къыщыджэм дей щэн-щэхуэн ӏуэху зепхуэныр. Азэн къаджэу абы иужькӏэ. Тэмэм? Мыбы и щапхъэхэм щыщ нэмэз щыпщӏым и дей рукугьым укӏуа иужькӏэ, е сэждэм ущыӏэм и дей, е сэждитӏ зэхуакум и дей, е нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей, гупсэхугъуэ хэмылъу ахэр пщӏыныр. Пӏэщӏэгъуэкӏэ пщӏыныр, рукуӏым унэсу укъикӏыжу псынщӏэ ӏейуэ пщӏыныр, мис ауэдэ пщӏыуэ щытмэ, хьэрэм пэгъунэгъуу мэкрухь пщӏа хъуну уи нэмэзым теухуауэ. Аха. Мэкрухь тахриман. Хьэрэм нэхъ пэгъунэгъу жиӏэр. Ар шэч гуэр зыхэлъ дэлилкӏэ шэригьэтым имыда ӏуэхугъуэращ. Псалъэм папщӏэ, дыгъэр гъуэжь хъуным нэсыху ичынды нэмэзыр гъэгувэныр, цӏыхум и ныбэр къеныкъуэкъуу нэмэз ищӏыныр. Зыгуэрым къытраха щӏым тету е зыгуэрым къытраха щыгъын щыгъыу нэмэз ищӏыныр. Нэщӏ исым и щхьэгъусэм ба хуищӏыныр. Нэщӏ икӏыж махуэм е нэщӏ икӏыж махуэм е къурмэн махуэм нэщӏ ӏыгъыныр. Дыщэм е дыжьыным къыхэщӏыкӏа хьэкъущыкъу цӏыхухъум е цӏыхубзым къигъэсэбэпыныр. Жумгьэ нэмэзым и азэныр къыщыджэкӏэ щэху щэн-щэхуэным ухэтыныр. Нэмэзым и рукнхэр, рукуӏ, сэждэ, сэждитӏ зэхуакум щысын хуэдэхэр гупсэхугъуэ хэмылъу цӏыхум ищӏыныр. Къинэмыщӏауи, дэтхэнэ уаджибри зыбгынам мэкрухь тахримэн елэжь. Тэгъуэ, уаджибыр умыщӏу щытмэ, уаджиб жыхуэтӏа умыгъэзащӏэмэ, хьэрэм пэгъунэгъу мэкрухь пщӏа мэхъу. Къывгурыӏуа? Иджы и хьукмыр. И хьукмыр сыт жыпӏэу щытмэ, тезыр къелэжь апхуэдэ цӏыху. Тезырым къикӏыр ани гьэзаб къытралъхьэну е дунеягъэкӏэ. Е дунеягъэм и гъусэу ахърэтыр икӏи. Ауэ дауикӏи хьэрэм дыдэ зыщӏам хуэдэ хъунукъым, абы и лъабжьэм щыӏэщ абы и тезырыр. Алыхьым едаӏуэу, Алыхьым зэрыжиӏам папщӏэ е зэримыдам папщӏэ жиӏэу ар зыхэзыным, ар зымылэжьым псапэ къехь. Тэмэм? Итӏанэ мыри щӏэн хуейщ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм я тхылъхэм щеджэм и дей, уэдэ ӏуэхур мэкрухь жаӏэу, тахримэни тэнзихьэни зыри памыгъэуву мэкрухь щыжаӏам и дей, нэхъыбэм кърагъэкӏыр мис етӏуанэрейра. Сыт етӏуанэрей? Хьэрэм пэгъунэгъура, яни хьэрэм пэгъунэгъущ ар пщӏэн жаӏэура. Тэмэм? А и хьукмым къеджэт. Мэкрухь тахримэным и хьукмыр. Мыр зылэжьым тезыр къелэжь, хьэрэм зылэжьым тезыр къилэжьым хуэдиз дыдэ мыхъуу. Мыр зылэжьым тезыр къелэжь, хьэрэм зылэжьым тезыр къилэжьым хуэдиз дыдэ мыхъуу. Алыхьым и жыӏэм тету мыр зымылэжьым псапэ къехь. Хьэнэфий мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ щӏэныгъэлӏхэм зыгуэрым ехьэлӏауэ мэкрухь щыжаӏэм деж нэхъыбэу кърагъэкӏыр хьэрэмым пэгъунэгъу мэкрухьращ. Тэмэм? Зыри пымыту тэнзихьэни тахримэни жаӏэу, зыри пымыту щыжаӏэм и дей мыра нэхъыбэм кърагъэкӏыр. Адэкӏэ, иужьрей дыдэр, схуэдэ? Сыт къэна? Хьэрэм, хьэрэм. Нэгъуэщӏуи мухьэррэм жаӏэ. Хьэрыпыжьыр жыпӏэу ӏэл-хьэрам, а? Хэшеяуэ. Адыгэбзэр дауэ зэратхыр? Хьэрэм жаӏэ. Кӏэщӏу, а? Адыгэжьхэм хуэдэ зэрыжаӏэ, а? طيب. А, сыт иджы ар зиӏысыр? Хьэрэм. Хьэрэмыр за фэрдыр щытым щыгъуэ лӏо жытӏатэ. А? Фэрдыр щхьэ жытӏатэ? Фэрдыр сыт зиӏысу жытӏатэр? Шэч зыхэмылъыж дэлилкӏэ къэкӏуара? Щӏэн хуейуэ. Мыбдежым де шэч зыхэмылъыж дэлилкӏэ къэкӏуара? Щӏэ мыхъуну, щӏэ хъунукъым жиӏэу. Къывгурыӏуа? Мобы и пхэнж дыдэра? Фэрдым и пхэнж дыдэу уегупсысу щытмэ, ар хьэрэм мэхъу. Абы и щапхъэ нэмэзыр и уэкътым блэбгъэкӏыныр, пцӏы упсыныр, зыгуэрым и хьэкъ телъмэ, и щӏыхуэ птелъмэ, ар иумытыжу бгъэгувэныр, зыгуэрым и мылъку къытепхыныр, цӏыхухэм лей епхыныр, дыгъуэныр, фадэ ефэныр, ахъшэ телъхьэкӏэ, риба зыхужаӏэм, ар пшхыныр, цӏыхум я мылъку, зинэ щӏэныр, цӏыху укӏыныр. Э? Ауэдэ имыкӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъеплъмэ, Алыхьым фарз ищӏауэ хъуахэр. Абыхэм ящыщ зыгуэр къэбгъанэмэ, хьэрэм блэжьа хъуну. Хьэрэману нэмэзитхум яз къэбгъэнамэ, фарз, яни хэбнэпамэ, хьэрэм мэхъу. Хьэж умыщӏамэ, яни пхузэфӏэкӏыну. ӏэпэдэгъэлэл пщӏамэ. Сэджытри ара, цӏыхубзым телъын хуей ӏэлъэщӏ. Хьиджаб жа, хьиджабым ӏэлъэщӏым и закъуэкъым къиубыдыр атӏэ. И щхьэм щӏэдзауэ и лъабжьэм нэс а цӏыхубзыр зэрыхуэпам хуэдэу хуэпауэ щытыныр. Мис ауэдэу щымытмэ, хьэрэм илэжьа мэхъу. Ауэдэ къабзэуи цӏыхубзыр хамэ цӏыхухъухэм яхэзэрыхьыныр, яхэтыныр. Ар икӏи абы щыщщ хьэрэм. Аль-хьэрам. Апхуэдэу абы хужаӏэ аль-мухьэррам. Ар шэч лъэпкъ зыхэмылъ дэлил пыухыкӏакӏэ зэрымыхъунур къакӏуэ ӏуэхугъуэращ. Псалъэм папщӏэ, фард нэмэзыр и уахътым блэгъэкӏыныр, пцӏы упсыныр, цӏыху хьэкъыр щхьэусыгъуэншэу гъэгувэныр, зыгуэрым и мылъку къытехыныр, цӏыхухэм лей яхыныр, дыгъуэныр, фадэ ефэныр, ахъшэтелъхьэкӏэ мылъку шхыныр, зинэ щӏэныр, цӏыху укӏыныр. Апхуэдэуи мыбы хеубыдэ фард нэмэзхэр мыщӏыныр, мылъкум сэджыт хэмыгъэкӏыныр, цӏыхубзым ӏэлъэщӏ тримылъхьэныр е зыщӏимыхъумэныр, хамэ цӏыхухъухэм цӏыхубзыр яхэтыныр. Хьэжым гугъу ищӏа, хьэжыр умыщӏыну жери. Ар дэтхэжынщ, абы. Нэмэзым иужькӏэ хьэжыр итщ. Фард Фард нэмэзхэр мыщӏыныр, хьэж мыщӏыныр, ара? Хьэж фарзыр мыщӏыныр. Фард нэмэзхэр мыщӏыныр. Куэд зэфӏэкӏ, псори абы хэтщ. Ара дэ зи гугъу тщӏы, дэ ущӏэкъуауэ тепсэлъыхьурам. И хьукумыр. И хьукумыр мыр зыщӏэ, а мыр зымыщӏэ. Жыпӏэм елъытащ ар жаӏэ. Зыщӏэм гӏэзаб къелэжь, напӏэкӏэ къытралъхьэну гӏэзаб. Зымыщӏэм псапэ къехь, ауэ къыщихьыр Алыхьым едаӏуэу, Алыхьым зэримыдам папщӏэ жиӏэу зыхэзынра къэзыхьыр. Тэмэм? Аращ абы и хьукумыр. Икӏи шэч хэлъым, жи. Къыбгурыӏуэн хуейщ. Хьэрэмри, хьэрэм хуэдэуи мэкрухри, тӏури икӏи зэрымыдах, тӏури зэрыӏейр, тӏури зэрыфӏейр, жи ауэдэ къабзэу. Ауэ зым и фӏеягъэр нэхъ ӏейуэращ мыдрейм нэхърэ. Хьэрэмым и фӏеягъэр нэхъыбэ, нэхъ ин, мэкрухым ейр нэхъ мащӏэу, ауэ ар икӏи фӏейщ. Тӏум икӏи зыщыхъумапхъэщ. Хьэрэмым и хьукмыр. Хьэрэмыр зылэжьым жыхьэнэмэ мафӏэкӏэ ирагъэшэчыну тезыр хьэлъэ къелэжь. Алыхьым и жыӏэм едаӏуэ абы зыщызыхъумэм псапэ къехь. Икӏи гурыӏуэгъуэу щытын хуейщ. Хьэрэмми мэкрухьми хъер лъэпкъ зэрыхэмылъыр, атӏэ фӏеягъ защӏэу зэрызэхэлъыр. Зэрызэщхьэщыкӏ къудейр мыращ, зым и фӏеягъэр адрейм нэхърэ нэхъ гуащӏэу, нэхъыбэу зэрыщытращ. И щхьэкӏэ къыщыкӏуа щапхъэхэми ар гурыӏуэгъуэу къахощ. Ахэм псоми Алыхьым дащихъумэ. Амин. Аращ тху мэхъу мыткӏэ а тхум храмыгъэубыдэу мыр икӏи щыӏэщ жери, ауэ ӏыхьэ щхьэхуэу къыщӏэпщтэн щыӏэкъым. Мубахь жери. Зэхэпха? Мубахь. Мубахьыр хьэлэлра. Ани пыухыкӏауэ пщӏэни хуейщ, жиӏаӏым. Пщӏэни хуейкъым, жиӏаӏым. Атӏэ зэрыщыту къигъэна? Зэрыщыту къигъэна? Абы и щапхъэр псалъэм папщӏэ цӏыхур шхэныр, псы ефэныр, псыхэкӏ гуэр зрихьэлӏэныр, къэтэджыныр, тӏысыныр, щэн-щэхуэн зрихуэныр. Ар езыр-езыру къапщтэу щытмэ, хьэлэлу щытщ диным щӏэн хуей хуэмей жиӏэ, абы щытмэ, диным жимыӏэми, цӏыхум цӏыхум и цӏыхугъэ къудейм къыхэкӏыу зэрыцӏыхум папщӏэ елэжь ахэр, илэжьынущ ар, езым и хэту щытщ ар, шхэныр, ефэныр, ауэ ар дыдэхэр икӏи цӏыхум абы теухуауэ егъэлеиныгъэ гуэр къыхилъхьэу щытмэ, зэдэжыни диныр къоув, мыр пщӏэ хъунукъым, жери. Псалъэм папщӏэкӏэ мышхэхыу лей зригъэкӏыжыныр зэщыр, и щхьэ лей ирихыжыныр, мытӏысу щытыныр, абыкӏэ псапэ къихь и гугъэу зэщыр е нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ. Е и унагъуэр хуэныкъуэ пэтрэ щэн-щэхун ӏуэху зримыхуэныр. Ауэдэм дей къоув дин занщӏэу къыхэӏэбэну ӏуэху. Ухыхьэн хуей, блэжьын хуей жиӏэу. Ауэ абы нэмыгъэсу щытмэ, гугъу къищӏыну. Тэмэм? Аха. Аль-Мубах. Мыр шэрихьэтым икӏи дыкъыхуримыджэу, икӏи дыщимыгъасэу щыт ӏуэхугъуэм мубахькӏэ йоджэ. Щапхъэщ, шхэн, ефэн, тэджын, тӏысын, щэн, къэщэхун, мыпхуэдэхэр. Ахэр езыр-езыру къапщтэмэ. Езыр-езыру къапщтэмэ, сыт къикӏыр? А? А къыгуэт къыпыт мызэрытӏэ жысӏа щхьэусыгъуэхэм и гугъу дымыщӏу жиӏэурэ. Армырауэ зыщӏыпӏэ дей егъэлеиныгъэ е ӏэпэдэгъэлэлыныгъэ гуэр къыхыхьэу щытмэ, занщӏэу къыхэӏэбэну е е макрух щыӏэну, е хьэрэм щыӏэну, е мустахьэб щыӏэну зэщэ мис ауэдурэ. Тэмэм? И хьукмыр. Абы и хьукмыр мы мубахьым цӏыхум мыбы теухуауэ икӏи псапэ къихьым, икӏи гуэныхь къихьым. Шхэмэ псапэ къихьым, гуэныхь къихьым. Ара? Ара? Абы щытмэ ухуитщ. Ухуегъадэ. Ауэ мыуэду пщӏымэ псапэ къэпхьынущ. Дауэду? А? Мубахь дыдэмкӏи псапэ къыпхуэхьынущ. Дауэду? Аллахьым. А? Ущысу, а? Ущысу ушхэмэ. Сыт пщӏэущым зэи хэкӏыу. А. Эй, нет дахэ уиӏэу щытмэ, жи. Нет дахэ уиӏэу пщӏэмэ, псапэ къыбохь. Ауэдэм и дей мубахьым йокӏри мандуб макӏуэщ. Мандуб, мустахьэб, суннэ гъейр муӏэккэдэ жыхуэтӏам. Абы и щапхъэр псалъэм папщӏэ хьэщӏэ уиӏэщ. Мис а хьэщӏэм хьэщӏэ тезгъэунщ, езыри нэхъ згъэгушхуэнщ, згъэукӏытэнкъым жыпӏэу удэшхэнырщ. Мис ауэдэ нет уиӏэу удэшхыу щытмэ, псапэ къыбохь. Е махуэм зы сыхьэт бжыгъэ гуэр зыщэ. Уэ сыхьэт бжыгъэ куэд ӏей хъун, ауэ зы зэман гуэр зыщэрэ, зэман къыхэпхыу ужеинырщ. Иджыту сыжеймэ, иджыту тӏэкӏу згъэпсэхумэ, жэщым нэмэзыр нэхъ тыншу схуэщӏынущ жыпӏэу, ауэдэ мурад уиӏэу. И гугъу ищӏыр дауи жэщ нэмэзыра, псапэ нэмэзыр. Ар нэхъыбэу щащӏэр шэджагъуэм и дейра, шэджагъуэ нэмэзым и пэ къихуэу, дауэ дызэреджэр? Хьэуэ, жейра зэрыжыпӏэр. Къейлулэ жаӏэ хьэрыпкӏэ, къейлулэ, шэджагъуэ жей. Ар щащӏэр нэхъ тэмэму жаӏэр шэджагъуэм и пэ къиху. Шэджагъуэ нэмэзым и пэ къиху. А? Ауэ сыхьэт бжыгъэкӏэ ужеину аракъым абы. Сыхьэт ныкъуэ гуэр ужей щытмэ, аращ зэрыщытыр. Тэмэм? И пэкӏэ. И пэкӏэ. Ауэдэу щыӏэщ, ауэ нэхъ тэмэмыр и пэмкӏэщ. Ауэдэщ къейлулэр къызэрыхэщ. Е, е, нэгъуэщӏ щапхъэ икӏи щыгъын, цӏыхум щыгъын дахэ, щыгъын екӏу зыщитӏагъэмэ. Сыт и мураду? Алыхьым мис мылъку къызитащ. Си фӏыгъуэ къызбгъэдилъхьащ, ни'мэт къызитащи, а ни'мэтыр къызыхэзгъэщынщ жызыӏэу, ауэдэ мурад зиӏэу щыгъын екӏу щызытӏэгъарщ. Ауэ абыкӏэ нэгъуэщӏхэм нэхърэ нэхъыфӏу япэлъэгэкӏыну зэщэрэ и щхьэр лъагэу иӏэтыну, ауэдэ мурад иӏэ хъунукъым, армырамэ, псапэ дэнэ къэна, гуэныхь къихьыну. Ауэдэу а щыгъын дахэр щитӏагъэм и дей цӏыхухэм нэхъыфӏу зыкъебгъэлъагъунщ, жиӏэу мис ауэдэ мурад иӏэу. Мис ауэдэм псапэ къехь. Мубахьым и хьукмыр. Мубахьым псапи гуэныхьи къыпэкӏуэркъым икӏи цӏыхур хуитщ ар ищӏэнуми имыщӏэнуми. Ауэ диным игъэхьэкъ нет щӏыгъуу ар зыщӏам псапэ къехь. Апхуэдэм деж а ӏуэхугъуэр мубахьым йоӏэпхъукӏри мандуб мэхъу. Псалъэм папщӏэ, хьэщӏэр тригъэун, игъэгушхуэн и мураду унэр зейр абы дэшхэмэ. Жэщым нэхъ тыншу къэтэджыжу икӏи гукъыдэж иӏэу псапэ нэмэзыр хуэщӏын папщӏэ махуэм тӏэкӏу жеймэ. Алыхьым кърита фӏыгъуэр къызыхигъэщын мурадкӏэ щыгъын екӏу зыщитӏагъэмэ, абыкӏэ зыгъэиныни, зыгъэлъэгэни, зыгъэпэгэни хэмылъу. Апхуэдэуи цӏыхухэм нэхъ гурыхь ящыхъун икӏи нэхъыфӏу закъригъэлъагъун мурад иӏэу щыгъын екӏу щызытӏэгъам, псапэ къехь. Тэмэмщ. Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Мис абы унэм фыщеджатэмэ, мыбдежым дей къытедмыгъэзэжу занщӏэу дыхыхьат нобэ. Ауэ абы нэхъыбэ си фӏэщ хъукъым дэ нобэ деджэфыну. Абыкӏэ дыкъытеувыӏэн, ауэ абы и хъер хэлъ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Ар ӏуэху цӏыкӏукъым, ӏуэхушхуэщ, а иджы дыкъызэджахэр. Зэтхауэ мис мы хьэщӏэр игъэшхэн щхьэкӏэ езыр нэщӏ ису, нафилэ нэщӏ иӏыгъыу къэкӏуамэ икъутэжыныра нэхъ тэмэмыр? Зи абы зэлъытар хьэщӏэм и удэмышхыу щытмэ и жагъуэ хъуну е зыщӏэрэ, мис ауэдэу мышхэну щытмэ, ушхэмэ нэхъыфӏщ. Армырауэ сэ нэщӏ сӏыгъ сэ жиӏэрэ къыгурыӏуэну щытмэ, модрейми нэгъуэщӏым хуимыхьыну щытмэ, ягъэ кӏынкъым Тхьэм жиӏэмэ. Азэн, азэн къуажэм щеджэн хуейщ обязательно. Е город, е къуажэм мусульман. Ар естественно мусульман тету щытмэ. Ди къуажэр, например, мусульман мусульман къуажэ пэжӏэ. Абы уже азэн щитӏагъукӏэ. Къуажэр зыхэкъутэн Мэжджыт дэтщ. Дэ, си къуэш, зыгуэр щыжытӏэм дей, дэ диным езым хэт дыдэр жытӏэн хуейщ. А диным хэт дыдэр гъащӏэм хэпщэныр занщӏэу епхьэжьэу ар нэгъуэщӏ ӏуэху жыдоӏэ. Абы зэкӏэлъыкӏуэкӏэ гуэр иӏэн хуейщ. Абы жиӏэр ди къуажэм азэн къыщыджэм. Щыӏэкъым, жи азэн. Дэ сыт жытӏар? Ауэдэм? Ар жиӏэри щӏегъуэжащ, ди къуажэм зыгуэр къытеуэнкӏэ хъунущ, жери. Ауэ абы фэ влэжьын хуейр, мис ар диным щыхэткӏэ, диным и бэракъ лъагэхэм щыщщи. Ауэдэу щыщыткӏэ, а къуажэм дэсхэми муслъымэну зыкъыщалъытэжкӏэ, абы къыхуебджэныращ, абы нэбгъэсыныращ ӏуэхум. Хуимыгъэдэлэныращ. Сэ сыкъыфхуеджати зыгуэр а щӏэныгъэлӏ гупым ятхащ жысӏэри, къэралхэм ирагъэхьащ жысӏэри. Мыгуэду мыгуэду хьэблэ къэскӏэ мэжджыт дэтын хуей сыт жиӏэу, пщӏэжрэ? Мис адэкӏэ абы щыщ сэ иджыпсту жысӏар. Зэхэсхакъым ауэдэ. Ауэдэ жаӏэн хуейкъым. Ауэ ар суннэ пӏащ щхьэкӏэ, мыдрей суннэхэм хуэдэкъым ар. Суннэу диным и дамыгъэхэм щыщщ. Тэмэм. Ар упщӏэ фиӏэу щытмэ, мыбдеж занщӏэу зэфӏэвгъэкӏ. А? Сытыр? Хьэуэ, псапэ нэщӏ щыпӏыгъым дера. А? Псапэ нэщӏра, псапэ нэщӏра. Тэмэм, тэмэм, ар нэгъуэщӏу къызыгурыӏуэни щыӏэнкӏэ хъун. Кӏуэнэщ уесу къэкӏуамэ. Аттахьият къинэмыщӏа нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ щӏыкӏэу диным зыщӏыпӏэ дей е сэлам епхыну е узыбгъэдэкӏыжыну ауэдэ хэщу щыӏэу пӏэрэ? Сщӏэкъым, апхуэдэу щыӏэу. Уеблэмэ, ауэ сытми ӏэ къудейкӏэ зыхуэпшийуэ ар зэфӏэбгъэкӏыныр имыдэу къокӏуэ. А? ӏэ къудейкӏэ сэлам зэпхыныр ар имыдэу къокӏуэ. ӏэпэ модэу ауэ сытми пшииныр нэмэзым нэмыщӏ нэгъуэщӏыпӏэ деж щыӏэу сщӏэкъым. Щыӏэкъым ауэдэ нэмэзым и деж. Нэмэз кӏуэцӏым ухэту аттахьиятым дера здэщыӏэр. Макрух сэ. А? Абы деджэну Алыхьым жиӏэщ. А, къащӏам мыхьэм пщӏэ лей къатыну мыхьэм.